Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي أمدنا بنعمة الأمن والإيمان، وأمدنا بنعمة السلامة والإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد، إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة، وكشف اللهم به الغمة، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin wal hadirat, Bapak dan Ibu sidang jamaah maghrib dan pengajian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Rabbul Izzah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Sikira-kira iyana ada engka kaminang sitinajai iyaddampeng-rampeang nennia ipakatanre, ipangolo ilalenna iye wettu madeceng. Nasabari naelo ullena isimati Puang Allah Ta'ala. Napada engka sininring atitta nennia naringengi watakkaleta. Naipakengkai siddie gau-gau malebbi, iyanaritu pakkasiwiang berejama iya engkai pura ipasilennereng. Mamagi-magi sininna deceng iya engkai pura ipapole, engkai natarima deceng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangka rekkuinnaro weddingngi nassabari natopada masalama ri lino. Lebbi-lebbi pa natopada salama ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salawat nennia mappassalama tenri mallupaiwi makkiringengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie nabi nennia isuro maladde'e maccarinnai ri umma. Itulah sebabnya hadirin, narekko melo'i ibicara alebbirenna Nabitta, alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rampe malebbi ri lalenna akorangnge. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." E Muhammad, de'na riutusu'ko ri lebo'na iwe linoe sangadi melo'ko mancaji mase ri iya manenna alangnge. Maka muncul pertanyaan, kegaero itella alam sitongeng-tongenna? Yang manakah yang dinamakan dengan alam itu? Kalau kita berkeyakinan makkeda iyero Nabitta mancaji masemi ri lalenna akkatuo-tuongetta, berarti belum sempurna cara kita mengerti tentang arti alam itu. Pada toha ipahangngi, iyero alangnge maddupa-rupattu napancaji Puang Allah Ta'ala. Dan dunia ini hanyalah satu dari sekian alam yang Allah ciptakan. Makanya kita kenal ada istilahnya alamur ruh. Setelah kehidupan alamur ruh, kita berpindah ke alamur rahim. Okkoki ilalenna tampu'na indo'ta. Yang ketiga, kita di alam syahadah, dunia. Yang keempat setelah kehidupan ini adalah alamul barzakh, alam kubur kita. Dan terakhir adalah apa? Alamul qiyamah atau yaumil hisab. Maka terkadang kita bertanya, magi ro Puang Allah Ta'ala nakkeda, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Magi de' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa li hayatid dunya." Eh Muhammad, sitongeng-tongenna yutusokko hanya untuk menjadi rahmat untuk kehidupan dunia ini, tidak. Tapi Allah sampaikan lil alamin, makkebettongi pada toha pakkutana enrengnge werekkada iya engke pura napuada ale malebbi'na Nabitta. Aga naseng ale malebbi'na Nabitta. Ini salah satu di antara sekian banyak kemuliaannya Nabi. Aga naseng Nabitta, "Hayati wa mamati rahmatul li ummati." Ini Nabi sampaikan kepada sahabat. Majeppunna akkatuo-tuongekku sibawa mateku naseng Nabitta mancaji mase ri umma. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasul, bagaimana engkau menjadi rahmat ketika engkau hidup?" Maka apa kata Nabi? Iyero iya mancaji maseka okko iko maneng tempoku tuo, nasaba pole okko iya nassabari mupahangi agama malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Darikulah kalian mengenal yang hak dan yang batil itu. Pole okko iya makanja pahammu ri tujunna syariatna Puang Allah Ta'ala, dan itu adalah rahmat untuk kalian ketika aku hidup. Kalau iya, Pak, degaga mappangewangi. Bukankah kehidupan Nabi itu adalah teladan dan contoh? Tapi engka sahabat makkutana, "Pekko tosi pale batemu makkamase ri ummamu tempomu mate? Bagaimana engkau memberikan rahmat kepada umatmu tatkala engkau telah dimakamkan di Madinah?" Pekkoi caramu mancaji mase ri wettu engkanai watakkalemu ilalenna coloriki buru. Ini yang akan coba kita kupas untuk sedikit ini. Maka apa kata Nabi? Iyako makkutanako, eh sahabatku, bagaimana saya akan menjadi rahmat untuk kalian ketika saya telah dimakamkan? Tempoku mate, pekkai mancaji mase ri ummatku. Karena sejatinya saya ini tidak akan pernah terputus bagi umatku. De tu nengka wappettu sibawa ummatku. Makanya Nabi mengatakan, iyero iya engka siddi alebbireng nalekka Puang Allah Ta'ala, yang ini akan menjadi rahmat untuk umatku sampai yaumul qiyamah. Aga iro? Makkeda Nabitta, sininna amala'na ummaku. Sininna amala'na umma. Iyero meloe ipenre ri Puang Allah Ta'ala ilalenna tassiminggue. Amal umatku yang akan diperhadapkan kepada Allah dalam seminggu itu, de gaga napenre malaika'e ri langi'e mangolo ri Puang Allah Ta'ala, iyako de nappangolongi jolo ri iya. Semua amal umatku akan diantarkan kepadaku. Yantarakengnga jolo, Untuk apa? Makkeda Nabitta, iyeko engka amala'na ummakku yappangoloang ri iyya. Takko iyero nappangoloangngi malaeka'e megangngi rota'na na iya kanja'na, makkedani Allah, de'gaga upenre ri langi'e narekko de' waddarerengngi ri Puang Allah Ta'ala tennapodo yaddampengi atassalanna ummakku. Saya tidak akan, akan saya sampaikan kepada malaikat. Eh, malaikat, aja mupenre itu amala'na ummakku. Kenapa? Ponroi jolo, biarkan aku meminta ampunkan kepada Allah dosa-dosa ummakku. Batena Nabitta masaiki ro. Tapi narekko engka amala napangoloang malaeka'e ri iyya, megangngi kanja'na na iya decenna, apa kata Nabi? Hamidtullaha, maka saya akan memuji kepada Allah. Mappoji-pojika ri Puang Allah Ta'ala. Iyena pabbettuangenna hakikinna aya'e, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Masena Nabitta ri umma'na, Pak, bukan hanya di dunia. Tapi okkoi Nabitta calori'na kiburu'e, Pak, mancaji mase mupi ri umma'na. Makanya Allah mengatakan lil alamin. Muhammad adalah rahmat untuk sekian alam. Aga saba'na, sarekkuammengngi iro idi, Pak, makanja bateta mappasissengengngi aleta ri ale malebbi'na Nabitta. Maka iyanatu nakkeda tu panritata, iye tomi tu, Pak, to ilo dampengngi atassalanna ri Nabitta, to makanja'e batena paddupai alena ri Nabitta. Orang-orang yang mampu memperkenalkan dirinya kepada Rasul. To maccai mappasissengengngi alena sibawa Nabitta. Nasaba narekko de' mupasissengngi alemu sibawa Nabitta, pekkoni batemu melo yaddarariang. Yeko engka to melo irisseng, Pak, mesti marepa-repa pitu yappitang aleta. Yeko melo ko nisseng tauwe, mesti mappasissengeng pa alemu. Aja amma idi'mi missengngi tauwe, na iro tauwe de' nissekki. Jaji, iyetu kanja'na yappasissengeng memeng pa aleta. Bagaimana cara tersingkat kita memperkenalkan diri kita kepada Rasul? Mega-mega wi rampe-rampe aseng. Tapamegaiwi addampe-rampeta ri alena. Iyatona tu saba'na, Pak, betapa banyak kemuliaan-kemuliaan yang Allah titipkan kepada kita. Jangankan kepada kita. Iyetu lagi, de'pa nato massempajang, de'pa nato takabbere, Pak. Itu sebenarnya Rasul telah menyimpan kemuliaan untuk kita. Kan engka adanna Nabitta, nigi-nigi puadai iyewe paddoangengnge, narekko makkedai pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kata Nabi, makkedai Nabitta, namoni pada eganna busana tasi'mu dosamu, majeppu Allah akan ampunkan. Utanaiki jolo, iyako makkedai pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," aga tabaca? Aga tabaca? Asyhadu anna Muhammad, agapi? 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 Kata tu biasa na pakko-pakko aga taga biasa ne. To? Biasa tengkalinga. Makkeda iko ibaca makkeda asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian kita seperti ini kan itu kan pabbura tau buta. De'na marigaga ibaca. Tapi kata Nabi, Nabi tarampai, bahkan itu dijanjikan oleh Nabi, namoni pada egana busana dosata tasi'e, majeppunna Allah akan ampunkan dosa-dosa itu. Apa itu? Makkeda Nabitta, iya ko makkeda pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Setelah kau baca "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah" dalam hatimu, maka bacalah, "Raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya, wa bil Islami dina." Raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya, wa bil Islami dina. Makkeda Nabitta, iya ko itu mubaca namoni pada eganna busana tasi dosamu, naddampengi tui Puang Allah Ta'ala. De'pa to massempajang rupa. De'pa na to makkasiwiang. Kita belum bertakbir, maka Allah telah gugurkan dosa-dosa kita. Makana iyanatu saba'na, Pak. Ada orang ketika akan sholat terasa tenang dan ringan kehidupannya. Maka setelah sholatnya ditunaikan, maka Allah akan menjadikan dia sebagai orang-orang yang terpelihara. Magi na ipiara ri Puang Allah Ta'ala? Karena sebelum sholat Allah gugurkan dosanya, setelah sholat dia termasuk orang-orang yang beruntung. Makanya kan biasa kita baca dalam surah Yasin. Iko engka to melo malomo jama-jamanna. Iko engka to melo simata iwereng apatiroa ri Puang Allah Ta'ala. Allah menyampaikan rumusnya cuma satu, "Wa ani'buduni." Toh? "Wa ani'buduni hadza siratun mustaqim." "Wa ani'buduni hadza siratun mustaqim." Sompaka naseng Puang Allah Ta'ala, beribadahlah kepadaku. Iyako makanja ibatemu papole pakkasiwiangnge, hadza siratun mustaqim. Allah yang akan tunjukkan engkau jalan-jalan termudah itu. Alena Puang Allah Ta'ala pitangngi laleng decengnge. Alena Puang pitakki laleng patujue. Maka de'na gaga tau kaminang maupe, Pak, ri lalenna akkatotong linona. Narekko sininna gau-gauna simata engkai apatiroanna Puang Allah Ta'ala ilalenna. Inatu tau deceng ladde. Agi-agi, Pak. Agi-agi deceng ijama. Pangkaukeng ijama. Iko siengkangngi masena nennia apatiroanna Puang Allah Ta'ala, maka terasa ringan kehidupan. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, alebbireng iya engkae natarongngi Nabitta luar biasa. Iya tona tu saba'na engka nengka wettu iyaro sahaba'e, Pak, natudangi sibawa Nabitta. Ketika sahabat duduk, mattengngangngi tuda-tuda sahaba'e, nonno'i aya'na Puang Allah Ta'ala. Yang sering kita dengarkan di akhir suratul Baqarah, "Lillahi ma fis samawati wa ma wa in." Oke, hati-hati ki. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibakum bihillah." Iyena ayat, Pak. Ayat inilah yang Allah turunkan ketika saat itu. Tempona nonno iya ayat e, Pak, maladde masara sahabat e. Sahabat itu khawatir. Magi namasara sahabat e, "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibakum bihillah." Ternyata menurut iye ayat e, Pak, iyetu idi rupa tauwe, Pak, engka dua matu nanilai Puangnge. Menurut ayat ini, apa Apa itu? Wa in tubdu ma fi anfusikum. Sininna gau-gauna watakkaleta. Sininna kedo-kedona lanro aleta. Itu akan dihisab oleh Allah. Tapi yang lebih dahsyat kata ayat ini, jangankan secara zahir, wa in tukhfuhu yuhasibakum bihillah. Namotu ple pangkaukenna atitta, kedo-kedona niatna atitta, itu akan dinilai oleh Allah. Makkeda sahabat ewe, marejji-rejji kapang iye surone Puang Allah Ta'ala. Wata patu naseng, narekko namo atto atitta mancaji dosa to. Rejji patu e surona Puang Allah Ta'ala. Aga na narekko tappa engka bebbi anu masala ri atitta, we rejji patu ko narekko tipungngi. Contoh, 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 contoh. Pada di to tudangnge, kaddenna pada-pada mana paisakna atitta. Wedding jaji engka makanja, wedding jaji engka sitengnga-tengnga makanja. Maka kalau dari ayat ini, Pak, mancaji dosa to itu narekko engka mettoni niat masalai paddibola ilalenna ati. Kalau menurut ayat ini, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibakum bihillah. Anu mallahirengngi sibawa anu makkacubbue, Pak, narekko maneng Puang Allah Ta'ala. Apa lanjutannya? Fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Jadi makkedai sahabat e, marejjing e surona Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro Nabitta, Pak, iye ko engka ayat turung, agami napau, sami'na wa ata'na. Wangkalingi uturusi. Naissa saro Nabitta makkeda iyaro sahabat e maladde'i masara gara-gara iye ayat. Nabi tahu kegundahan hati para sahabatnya. Tapi apa yang mesti dilakukan oleh Nabi ketika ini adalah perintah Al-Quran? Maka Nabi hanya mengatakan, "Sami'na wa ata'na." Tapi demi Allah, nappitassi akkamasena Puang Allah Ta'ala ri umma'na Nabitta. Jaji, itu idi, Pak, napoji ladde' kitu pun. Iyanatu saba'na, nasaba' iyaro Puang Allah Ta'ala maladde'i napahang masare atinna umma'na Nabitta gara-gara iya aya'e. Mereka khawatir jika perkara-perkara hatinya itu akan dihisab oleh Allah. Maladde'i masara narekko ibilatai ro matu dosana atinna. Maka ternyata Allah menurunkan kembali ayatnya. Sampai pada ayat Allah mengatakan, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Ini kan asbabun nuzulnya kan ayat ini karena kisah ini, Pak. Masara sahabat e, gangkanna tempona masara makkuaro, maka Allah turunkan ayatnya. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha." Makanya Allah mengatakan, iye tomi tu matu weddingnge irekeng mancaji dosa aga iya engkae mupapole. Tapi narekko de'pa mupapolei, de' topa nairekeng. Iyako engka niat masalata, baru sekedar niat, maha rahmannya Allah dengan ayat ini, de'pa nataddeke dosa ri olona Puang. Iye patu matu'na mancaji dosa, narekko ipasiangkanni nia'e sibawa pangkaukengnge. Ini dosa. Tapi narekko niat madeceng, begitu maha rahmannya Allah, nappa muniaka decengnge, yoki memenni deceng. Sisenna matu mupapoleni tattamba sideceng. Kenapa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Masena maneng Nabitta iro. Masena maneng Nabitta iro. Makanya orang yang ingin mendapatkan rahmatnya Allah, melo'i lolongengngi masena Puang Allah Ta'ala, tapabbiasai aleta untuk simata addampe-rampeki ri Nabitta. Ranna-ranna'i ronangnge decenna Nabitta. Tapakanjaki bateta mappuji ri Nabitta. Makanya sering saya sampaikan, Pak. Yero Abu Lahab, Abu Jahil, assesso nita Nabitta. Tapi magi pale na de' namelo mateppe'. Magi na de' namelo matturu. Pappebalinna sirupami, Pak. Aga iro? Makkedai Abu Jahil sibawa Abu Lahab, "Na anureku miro. Anureku moje iro." Iya tona mega makkasola biasa, Pak. Iyanumo. Niga iro? Iyanumo. Ini kan secara tidak langsung, Pak, merasa diri kita lebih baik dari orang itu. Dan ini adalah penyakit. Nappai rita tauwe matu tamo, iye moro. Lasa iro, Pak. Niga imang? Iye moro. Maka hati-hati Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kebiasaan-kebiasaan seperti ini, menganggap orang lain seperti itu, demi Allah. Iya ko laherenna te melo irita, Pak, marejjiki sipudeceng. Tapi coba lihat, kenapa Allah memuliakan Muhammad? Kalaulah Abu Lahab dan Abu Jahal de' namelo mateppe' ri Nabitta nasaba laherenna memang ini. Anu renamo. Tapi Abu Lahab dan Abu Jahal tidak pernah mengerti apa yang dibawa oleh Muhammad. Iya ko iya ipake, Pak, de'na gaga to sipandang-pandang inte. Iya ko laherenna tauwe misseng. Tapi ipakalebbi iro tauwe, Pak, berarti engkami tu nappunnai, Pak, de' mappunnai iko. Makanya ina tu rahasiana Nabitta. Itulah sebabnya rahasia dari disampaikan oleh Nabi. Magi Nabitta, Pak, selalu beristighfar kepada Allah. Bahkan Nabi mengatakan, "Inni la astaghfirullah fi kulli yaumin wa lailatin sab'ina marrah." Demi Allah, saya selalu beristighfar kepada Allah siang dan malam itu sedikitnya 70 kali. Magi Nabitta tina pakkoling-koling istighfar, Pak. Nabi adalah orang yang tidak punya dosa. Melo ipagguruki Nabitta ri umma'na. Makkeda Nabitta lagi, Pak, to manessa-nessai Puang Allah Ta'ala pakalebbii. Tidak pernah merasa dirinya jauh lebih bersih daripada umatnya. Sedangkan idi, de'pa gaga jaminang ipunnai. Maka cobalah kita tanamkan istighfar ini. Setelah salawat, maka perbanyaklah istighfar. Makanya Kiai Haji Mustafa Bisri itu mengatakan, jadikan wiridmu itu, kalau engkau ingin memilih wirid, maka pasangkan salawatmu dengan istighfarmu. Itu menurut Kiai Haji Mustafa Bisri. Jadi, Pak, tabe, parellu tu engka mana wiritta, engka mana mo wiritta, Pak? Ada wiritta? Ada wiridnya, Pak? Ada wiridnya? Ah, ada. Tapahamu ko makkeda ka wirid? Beda zikir, beda wirid, Pak. Zikir itu kan banyak. Subhanallah, walhamdulillah, itu kan zikir. Tapi iya ko engka ipitte ciddi sikkiri na ipabbiasangeng aleta samanna tu mancaji appunnangeng esso-essota iro, degaga ipalaba esso wennitta narekko de'na ibaca iro, maka itulah yang dinamakan dengan wirid. Mesti engka wiritta, Pak. Makanya kan banyak ulama-ulama itu, Pak, memang punya wirid-wirid khusus. Ada ulama yang merutinkan wiridnya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim wa astagfirullah. Itu wirid. Nasaba tinabaca sesso. Ada yang menjadikan wiridnya ya Latif, ya Latif, ya Latif. Wirid. Ada yang menjadikan wiridnya ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Itu wirid. Mesti kita ada wirid, Pak. Mohon maaf, tabe, tabe. Makana engka tu biasa pasang, tapi mohon maaf, Pak, mohon maaf. Makana engka tu biasa pasang makkeda, "Man laisa lahu wirdun ka'annahu kirdun." Pakoling, "Man laisa lahu wirdun ka'annahu kirdun." Degaga macawa, berarti de tapahangi bettuanna. "Man laisa lahu wirdun." Nigi-nigi to degaga wiridna. Barang siapa yang tidak ada wiridnya, maka itu tauwe, Pak, pappada lebbai. Itu olokolo napojie manre loka. Aga senna? Lanceng. Tabe. Kenapa Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Karena apa yang dia bisa lakukan, itu bisa dilakukan oleh manusia. Idi maccaki manre. Lancengngi macca mato. Minuki alena macca mato. Makkenreki alena lebbi pamaccana. Tapi kenapa kita bisa mulia? Wirid. Wirid ini yang mesti kita biasakan. Makanya orang-orang yang terbiasa dengan wirid seperti itu, paling tidak wiridnya adalah apa? Istighfar. Saya yakin, Pak, iya ko makanjai addibolangenna istighfar, Pak. Bukan hanya sekedar kita baca, tapi kita tadabburi artinya, marajji tu, Pak, ipassala tau. Itu susah kita menyalahkan orang. Karena orang-orang yang tidak pandai bermuhasabah untuk dirinya. Iya ko engka tau, Pak, de nengka naranna-ranna iya alena. Majeppu itu tau, Pak, tinasengngi alena tau kanja. Iya ko iya na maddibola, Pak, tinasenni alena tau kanja, majeppu aga meni pile jama-jamanna, namo sala, Pak, nasappa to laleng asalangeng tau laing. Taitani. Pada itu. Kalau seorang pemimpin tak pernah punya waktu untuk mengintrospeksi dirinya, maka terkadang kesalahan yang dia lakukan nyata-nyata, maka dicarikan kesalahan itu untuk orang lain. Hati-hati, Bapak dan Ibu. Makana tu Nabitta makanjaki napangajari. Aga pappangajakna Nabitta? Nabi sungguh mengatakan kepada kita, "Innama khalaqtuka lil akhirah wa uridu amalul akhirah." Apa yang Allah ciptakan kepadamu ini kan untuk akhiratmu. Maka iya makkokkoe parlu ipakanjaki paringeratta, pekke bateta na makanja bokotta lembang ri akhir. Biar bagaimana kehidupan kita ini baik di mata Allah. Malebbiki yolona Puang Allah Ta'ala. Maka orang-orang yang mulia di hadapan Allah adalah mereka yang senantiasa istiqamah. Dalam apa, Pak? Dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nikmat. Magi na de' to melo syukur, Pak. Saya kadang berpikir begini, iko irite bateta makkasiwiang makkokkoe, Pak, dengan penuh ketenangan. Tennangi makkasiwiang. Masigitta makessing, imatta makanja. Iya ko melo siro marilaleng bateta mappikki. Engka silessuretta, Pak. Melo peneddingi pappada-pada iya tennanna makkasiwiangngi, Pak. Tapi ternyata hari ini telah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara kita di Palestina, saudara-saudara Islam kita yang ada di Gaza, merindukan ibadah-ibadah yang seperti ini. Rukuknya tenang, takbirnya tenang, sujudnya tenang. Tapi apa yang terjadi, Bapak dan Ibu? Namo tu pale makanja bateta takabbere, tapi tengka tuttu selengnge. Maka nikmat aman itu, Pak, adalah nikmat yang patut kita syukuri. Indonesia, alhamdulillah. Itu adalah nikmat yang patut kita syukuri. Maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita belajar. Aga pada melo parellu yaggurui. Aga pada melo simata parellu pada isappa. Palisui pemeng makkeda iyetu Nabitta maladde makkamase ri. Nabitta maladde mappoji ri idi. Bahkan sampai satu ketika Khadijah pernah menangis. Iyaro benena Nabitta terri. Magi naterri? Makkeda Khadijah, "E surona Puang Allah Ta'ala, mitauka matu ko mateka na de utuju mataki." Iyaro naputau. 3 menit terakhir. Kata Khadijah kepada Rasul, "Ya Rasul, mitauka matu narekko okkoe akhirat de utuju mataki." Manessa benena Nabitta, Pak. Apalagi ini. Maka apa kata Nabi? Napadangi Khadijah, "Khadijah, iyako meloko matu tuju mataka ri akhirat, engka onrokku tellu onrong tettong." Yang pertama, makkeda Nabitta, "Iyako meloko tuju mataka matu ri akhirat, engkaka tu tettong okko sideppe'na sininna catatanna amala'na umma." Magi utettong okko? Iko wite mega marota maja, millau addampekka ri Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, iyako meloko tuju mataka matu ri akhirat, tettongnga okko sideppe'na timbangenna amala'na umma. Kenapa saya berdiri di samping timbangan amal umatku? Iyako ipenre'ni timbangenna amala'na ummatku, namatanekengngi ja'na na iya decenna, maka saya akan meminta kepada Allah agar segala timbangan keburukannya itu diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta masetoro, Pak. Yang terakhir, makkeda Nabitta ri Khadijah, "Iyako meloko tuju mataka matu ri akhirat." Yang ketiga, engkaka tu tettong ri benreng ari abiona arase'na Puang Allah Ta'ala. Saya akan berdiri di samping kiri arsy Allah. Kenapa? Nasaba iyenaro nala nola tauwe narekko melo ittama naraka. Iyako engka mokka tettong okkoro, iyako witai ummakku melo mappolo tama naraka, de upalaba ittama naraka narekko de waddararengngi jolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya, Pak, sekali lagi saya sampaikan, inilah makna terluas dari kalimat yang mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabitta bukan hanya menjadi rahmat di dunia, bukan hanya menjadi rahmat di alam kuburnya, tapi di yaumil qiyamah, Nabi itu pun adalah rahmat untuk umatnya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyana kapang sempat rampe-rampengki ilalenna iye wettue. Magi-magi pada engka napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu sininna werekkada patujue pole jello simatane Puang Allah Ta'ala. Na sininna werekkada tappasalae pole ri alena to mabbicarai. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.